To pini neli nanglitum aphan nang-arjupon lang, neli channel achatai along pen rat aphan paklardakji aphansi neli labangso achatai nanglitum angno kevang pen bangso video ke-en abang ke lapu-anlo. Karbi arat atum aphan pachinang non lomhur chodutlo. Lasi ladak Langpher constituency along ex candidate lo. Aphrang ke APHLC alongsi nangdodunlo. Kong Rongpi pu dei. Lasi Kong Rongpi alangli non ke hala Jem Hanse keja APHLC alongsi chepa-okdun pusi social media along ta alang chepaklanglo. Kopi apotsi chepa-okdunlo ma pulote non APHLC atum abarim atum abang ke Hemprek aphan kekamkhe alam chot pusi alang ningjelo. Lapen hini kaningje dam abang ke alangli registration ta latum ke klemkle. Lake election abatai tin si latum ke signboard ta akaprek kaprek si en tahai pu pusi alangli ako rat aphan labangso achatai, alang social media achatai along pen ningjelo. Lapen adunthu abang ke ningjethu abang ke hala koila pu alamthe alam setame hadak Rajesh Tisso lapen hala Rajen Timung latum aphan setame alangtum a-quarry si Bikram Hanse kechinidet amat haladaksi video endamret, Karbi arat atum aphan pamanghu pusi alangli thanlo. Lapen ako puthulo je non abarim APHLC atum ke Article 244A ke latum ke hang ta hanghe, lapen van ta van thekthe, Hemprek kehang asong pu ke latum ke chipun athe rat aphan kachongthui labangso motto la Article 244A lapen Hemprek Autonomous State labangso motto pensi latum ke rat aphan chongthui ahokpet ke ining kethe ma setame ave. Pen Karbi akhei aphan, Karbi Anglong aphan kepavir. Lasonsi alangtum keklem pu labangso aputhak kaningje dopik, laso aputhak nanglitum pilo ante ar aphan lamvoi kepithuji mate Karbi Anglong arat atum nanglitum non APHLC abarim atum keklem kedam constitution aron ateng pen nangkamkhedunlok pu alamsi nangkarbok aputhak, laso aputhak pilo nangtum puji? To, kardom. Aphrangsi nelitum Karbi Anglong arat aphan an, East West Dima Hasao Karbi atum aphan an setame nelitum lamklar kepiji abang ke lalo. Nanglitum Karbi Anglong arat atum an setame kedamtang an APHLC atum kopisi keklem kedam ma setame solangdo Karbi atum nangthekdun pronglo. Laso apotsi nelitum pini 26 nong Duar Bagori APHLC pen mate Karbi Anglong East West Dima Hasao along APHLC aphan ahokpet keklem kedam, rapet dam rapet, asong yapi asong yapo, lapen ke sarpi sarpo, lapen korte, lapen ingjir mumar do-an dong setame nelitum aphrangsi nelitum khei lapen longri pajok nang pu laso akardom nanglitum aphan, lapen Hemprek palongvek nang pu akardom nanglitum aphan ta pi pajirlo, kardom. Lasi inut nelitum kechinidun abang ke lalo. Lahai alam keningje abang ke baseless. Baseless pute kopilo? Lake amu vangve alamsi kaningje. Lasi registration pu alam abang ke alangli ko-an tong chinidamlo ne, alangli Langpher a ex MAC ke. Lasi registration kekuri abang ke, lake kuriji kurire la abang ke alangphan ke parju-edetlo. Athema alangli ke Karbi Anglong District Committee along setame alangli ke member ta ave, lapen ke alangli ke LA along ta do ne ave ne, la abang neli chinidunde. Setame alangli ex candidate lo. Setame alangli registration along kuriredet, lake momo ta kurire pu kejongdun ke lake alangli chinidunde pin ba alang thang avi vong chinidunde pin si laso alam abang ke rat aphan ke pangjar tap pusi neli jongdunpo. Athema laso registration pu alam abang ke kedamtang Meghalaya along halaso aban ha 1962 pen 65 pen halaso APHLC atum sitame registration kuri ke kopilo aphi haidet pensi registration kuri. Haihe ko le registration kuri le. Pen registration kuri pen le hemprek longvekji la kali. Registration kuriredet sitame lake ilitum hemprek hangme ke. Je registration kurire pute hemprek hangno pu laso alam abang le damde. Lasi non lang-o, pini registration kedotanglo, pini ASDC atum. Ante registration dokok pen pini hemprek vanlo mante ASDC atum. Van thekthe. Congress atum na. Lasi Congress atum, BJP atum National Party lo. Latum ante hemprek vanlo ma. Lasi ahokpet abang ke registration alam le kethe kali. Hala kechesong dam, keklem dam abangsi asor lang pusi neli registration alam kepudamlo. Lake registration abang ke mo haidet le registration kuri ta chot. Sitame keklem abang main abang ke. Rhino registration alam abang ke. Pen ako lang pulo symbol. Symbol alam sitame la abang ke akehai Kong Rongpi le symbol piji abang kali. Alangli location kepiji abang kali. Allocate kepiji abang kali. Alangli kepiji abang kali, alangli lahai a-symbol keron kebakji abang ta kali. La symbol ke lake en aleng ta chok. Lapen ke symbol hala kematha abangsi he, kematha dam abangsi me lata. Mo pen chethan bom tong la. Symbol pu kopilo. Symbol abang ke hala ke kam nangklemdunji symbol kalidet ke. Kam keklemji symbol ke. Pini Arnam a-symbol le bitan sitame ante ilitum chokji ma ante. Ne choklap pu ma ante. Arnam a-symbol bitanpo. Ante Arnam a-symbol lo apot hailappo, choklappo pu. Dak meji ma. Kali. Symbol abang ke hi a-picture le bitan ta choklo. Hala keklem kedam atum jongsi mesen pute. Kipu pardam alam le. Hi a-picture le bitan, hi a-symbol le entan ta choklo. Jontu januar a-picture. Kithitang amonit picture le bitan ta choklo. Sitame keklem kedam abangsi main lake. Symbol alam la-an le damde. Lasi symbol alam pu abang ta lahelo. Lapen ke 244A hanghe pu alam lo. 244A hanghe pu alam abang ke APHLC along alang konatsi mantu neta laso kecheparai alo do ma alangli nangpaklangtha. Je APHLC atum non keklem bom atum je hemprek hanghe pu lo kechetok dolo ma. Alangli laso apor nangpaklang thek ma je hemprek aphan klemkle damde pu laso kechetok dolo, government pen kechetok dolo pu ta lake belek alam lo. Sitame lasi kedamtang ta JACAS ahut kechetokte ke lalo mati. Alang chinidunde mante. Lasi non hemprek hanghe pu nelitum ke aphan nangjongdun abang ke alang aning apok pen chematha ele laso alam nangjongdun nangji. APHLC atum hemprek hanghe pu ke. Pini ante BJP atum hangkonglo, Congress atum hangkonglo, ASDC atum hangkonglo ante. Alangtum registration ta dolo. Ante hemprek hangvekpo pu, ante alangtum hemprek konatlo ante. Longlo ma ante. Alangliphan arjungtung do. Lasi laso 244 pen nelitum pasik sakse ke ante. Pini hemprek kehang atum aphan nelitum hemprek hangdet pun khamkhe ma ante. Khamkhe ke ante. Pini PGR, VGR along le along. Apa atum aphan ke protest atum aphan ta matu simi amephi ke ke ante. Pini BJP atum kali ma ante. Alang amek thekdun longledet ma ante laso alam ta. Alangli Rongpi sangho kehai. Je PGR, VGR along le tharle nangji. Ladak pen ke che ke be atum dak aron re pen nangkedo atum tharle nangji pu. Kehang kasisong atum aphansi kechok ketheng. Council ke along memorandum kepidamji atum aphansi kechok ketheng pute ante BJP atum atum hemprek aphan kekhamkhe ma, APHLC atum kekhamkhe ante. Alangli la chematha tha he ante. Sitame alangli chininedetlo laso abang. Lasi hemprek kehang abang ke nelitum kekhamkhe ke. Lasi kedamtang sitame nelitum kekhamkhe ke ajoine si Loringthepi along kevang ahut sitame nelitum ke memorandum APHLC pen ke pidunpo pulo ke ante. Hemprek apharman apot pidunpo pulo ke. Ante kopi pulo ante hadak ta pachetongdun longledet ke ante. Apor pipedet ke ante. Nelitum pini dak Karbi Anglong along keklem atum an aphanta komat aphansi hemprek hang nangne pu kipu. Amonit vanoi nelitum along. Hemprek hangdet pu nelitum ladak kekhamkhedun do ma ante. Alangtum abang te election manifesto along ta avedet. Kedamtang election along ta. Lasi nelitum abang ke hemprek kehang along kekhamkhe ke, komatsi kekhamkhe pute. Alang methang si khamkhelo. Pini APHLC atum kesisong mesensen along alangtum si kat thurup ke ante. Meme hingno no nong, nong no jo dam throng ke ante. Alangtum si kekham khelo. Alam et ke pudam tute. Lasi nelitum ke Hemprek kehang abang ke, solangdo arat atum abang ke nangchini, APHLC atum Hemprek kehang kekham khe ke puke. Lahenlo 244A alam klardaklo. Lapen PS alam pen tangka kerung pu alang ningjelo. Re-election aphan. Ante alangli is Duar Bagori along sitame PS kaita do. Pen nelitum Longkan a-PS alongsi kerung. Alangli laso tangka kerung je a-collection a-data do ma, a-data nangpaklang tha. Je constituency Shillong pen poisa kerung re-election aphan la-an la-an tangka nangle pu alangli along biodata do ma. Nelitum along kechirung ta 700 kali 500 ta longle laso re-election aphan ke. Are tangka ave. Kerung re. Pen constituency si 15,000, 15,000 pen. Koma, konatsi 15,000 poisa kepimu do. Nelitum mata pimu ave he. Lasi laso atangka kerung purta lake alangli ha methang constituency along chorung meme labang neli chinidunde. Sitame nelitum a constituency along abang ke lahai tangka kerung sitame atangka rat atum ta nangkepidunde kalilo. Nangkepidunde pu aning kehanghe kalilo. Sitame alang rat atum ta keduk saide pini BJP government kechari pen mate monit atum keduk ke la atum along tangka ave. Re-election alam abang ke la alam pu tangka chirung abang ke pini asap asup kechirung pu sitame lake kedor-i atangka kali. Lasi nangli or Karbi Anglong along lapen ke a-PS tin aphan nangli poisa ke collection la-an apoisa longlo pu aproman nangpaklang tha a constituency tin aphan ta. La paklang thek ma nangli. Lasi ladak ta alam abang ke nangli jongjong pachorai ponre abang ke chokche. La-an atangka rung-etlo puke. Pen ke re-election alam sitame re-election alam kopilo pini tangka do ma ilitum chirung-olo ma. Re-election pavedet pu alam abang ke. Pini ilitum along jongsi tangka konane do pusi ilitum re-election dolong-etji pulo. Sitame ilitum along re-election ke dolong-et ke ilitum court along tangka pimuvedet ajoinelo. Lake neli mata chini. Nangli det lake chini re kalilo. Pen mo pen nangli ako isi alam puthulo. Lasi isi si pen neli nangvoidunbomlo. Re-election kedo thekthe ke laso atangka ma kave ajoinelo. Lapen mining pu alam. Nangli pulo mining ko-an lone 30, 40 lakh atangka Assam government asor aphan pidamdet mate ke mining ilitum klem longle. Lapen council asor so poisa longle pu. Nangli Sixth Schedule alam chininedet pulo. Pini Sixth Schedule area abang Assam state along kopi pusi Sixth Schedule area pulo ladak. Ladak ke penang an a department abang ke state government asor nangchiphudun jam longle pu Sixth Schedule along ketok ta dolo ke ante. Pi apot nangli Sixth Schedule chini thudet ma ante. Nangli ko-an lone APHLC along nangdodun-etlo pulo. Do-etlo, chini-etlo pu ante kosonsi nangli chini thudetlo ante. Pini lahai a-mining sitame council asor kosonsi longdundetpo. Lasi kedamtang ta kechitok dolo pu ante 60-40 pu council pen kechitok pu laso apot nangli do ma ave ante. Pini hala solar project along alam sitame. Lahai nangkeklem ilitum nangli thekdunlongledet mate la. 60-40 pu alam. Lasi la 60-40 pu alam sitame lahenlo alam abang ke ilitum kechini nangji abang ke nangli si chininedet Sixth Schedule alam along abang ke. Abang ke che ke be tu ladak nangchiphudun jam longle. Sitame non abang ke nangli kipu thu abang ke council asor lahai poisa longdunde. Mining aphan 40, 50, 30, 20,000 lakh poisa pidamdet mate ke mining akam klem longle pu. Nangli kilu pulo. La nangli mata chinidundetlo. Lasi lahai ke nangli jong nangji pu aphan chot. Pen ako nangli kipu thu dodang ladak. Chinine pin lake Hemprek kehang along sitame nangli pulo ahokpet Hemprek kehang ke mane non kecharibom atum si ahokpet Hemprek hangji pu. Ahokpet Hemprek hangji pute batai ko-an lote parliament along pini kecharibom a-government atum Hemprek alam keningje do. Parliament along sitame se ako assembly along sitame batai ko-an lo keningje do. Nangli laso alam abang pa-clear tha. Alangli kipu abang ke non la Jem Hanse keja labangso APHLC si ahok Hemprek aphan kevanpo pusi alangli keningje. Laso aputhak non abarim APHLC ke lake rat aphan chongthui chot pu alam. Lasi labangso non Jem Hanse kesengpon APHLC atum ke ahok hemprek aphan van thekvekji ma la? Ahok ahak ahemprek keklemji atum kalima kalang abang ke ilitum theklong non apor si ilitum aphan nangthanpo. Lasi neli laso kethan pajutpo. Lasi alangli laso alam keningje ta do. Non Jem Hanse kejapon APHLC atum sitame neli mo angbong chitim chelo te nangthanpo. Ladak ta keklem chokchokche ta. La mane kopilo? Alangtum kechinilo lo. Laso a Jem Hanse along klem, a party along klemdunpo. Mo alang abang ke ladak kalili kalanglang akam te alang klemdunlepo. Ladak lepo alang sitame chokchokche klemdunpo. Anke ladak ta alang dodun thekthelepo, hadak pen nangkatpo. Anlote angbong chitim chelo te alang chinipo. Rat atum chinidetji ke angbong chitim chit anlote. Je Rongpi sangho me ma hingno ma rat atum chinipo. Lapu alang ke hadak pen nangkatlepo. Anke Jem Hanse atum a party ke aphan ako sorsarlepo. Lasi alang kipu abang ke lalo, J I sir aphan ta hijack det tolo. Ke hijack ke non alanglitum asonson helo. Non pini APHLC along ko-an keklem chepaduk et. Neli alanglitum aphan lake chorolo kedamtang an nangchoklemdun, nangklemdun sitame. Sitame non abang ke alangtum abang ke ro pharcho detpo ya lo. Non abang ke alanglitum abang ke J I sir aphan ke hijack ke pini alangtum si hijack lo. Non Jem Hanse along kedun atum si ke hijack lo. Ante hala alangli amen ke anatum abang ke ante pini hijack chedelang, alangtum abang ke chetrek redelang te. Alanglitum ke hijack ponpo amen ke anatum abang ke pini APHLC along si dothip lang ke ante. Ante alangtum ke hijackji atum abang cholo ante. Pini dak APHLC pen kat thujui ke ante. Belek along chepokdunjui ke ante. Lahenlo. Pen alang kerem par eprat po. Laso ke APHLC alang kepudam ke aban APHLC atum keklem kechokche ajoine si neli ke kerem par eprat po. Alang keklem, kalili kalanglang keklem. La abang ke non ateng keklem pote alang si kechokche lonte. Monit aphan ma lonte bisas puson monit. Bisas kave monit aphan ke lake jonghe le tangka pen nam. Sitame is nunun aphan 20,000 pen le nam sitame vote ke nangjokchelo. Athema monit aning arlo, monit aning kenam monit. Laso apotsi alangli ta remdetlo. Alang ke kerem par eprat pu chipu abang ke. Lasi ladak PSC pen mo pen pulo 700 rung pu, 700 kerung ta alangli laso proman biodata paklang lamo. Pen alangli isi alam pu la, ruling atum si ajat ta klem nangpo pu, ruling pu atum pu alangli ante kejong dang ye non ruling komat lonte. Pini APHLC atum to ruling ma ante. Ante BJP atum aphan puno, pini BJP atum si ruling. Ante nelitum APHLC atum ruling kalite, ante cholo te BJP atum abang pudam thuthe ke ante. Pen alangli ako puthule, Nagaland along kedamtang an, Nagaland border patta pila. Patta kalili kalanglang patta hadak pitaptap detpo. Ante APHLC atum laso patta ta ke-issue ma ante. Pini council ma atum lo kechari ante. Council kedo atum te laso patta ke-issue lo ante. Alangli ante revenue EM atum aphan puno. Kedamtang MP election aphrang aphrang ta Bokajan along ke ante bang nerkep ama Bihari atum aphan ke chiri pharo isi ne pine a patta pidai ke ante. Koson ajat lo ante lake. Lake lake APHLC atum te chokche ma ante. Alangli kejong dam abang ke. Lapen labangso Nagaland along longle kipipo, Karbi atum si longle kipipo aputhak alam ta sar aphan alam karbok do je. Inut aga Naga ningjelo je Karbi land pu keningje apotsi ingchekphit. Halaso ahut pen amatsi ne J I Kathar aphan sitame nening dokdedet pu alam si alangli pulo, laso arni pen amatsi alangli ke recharge damdetlo. Mane nangdung ke non ason athak ke nang-arjap dundelo pusi alangli sar aphan aning kedokde pon kecheng do pu. Laso aputhak kopilo la tribal land pu pupedet pu aputhak, ba pudet pu aputhak alam ke kopisi nanglitum puthu ponte? Tribal land ta Karbi land pule chipu sitame. Ilitum ke tribal land pule puta, Karbi land pule puta. Alam abang ke ilitum tribal land pule chipu ta majority ma lo, majority pute ilitum Karbi atum bonte. Lake chichini nangpo. Monit abang ke non alangtum ke ladak pen kedam APHLC aban pen damjuilo, alangtum ke lam kimi papleng dam Bonai dam pon tik bonai dam chala dai. Lasi ahut isi Nagaland pen Assam border atum along border alam kachingvai so alam dolo. Lasi hala asor abang pulo, Assam asor pulo netum ke amel ateng pute hala anta netum ke Assam lang pusi jongdamlo Mokokchung bithe ta. Lasi hala Nagaland a Deputy Commissioner abang jongdamlo, amep ke nangtum all Assam, all Nagaland le nangparlo lap ta chok. Sitame netum abang ke ha alongle binong si kenangji puson thakthak si. Non ilitum sitame ka tribal land pule pusitame ilitum si chiven phuji gente. Ladak ke Karbi land kali mante, kopilo ante kechiprek ke ladak ke. Lake jongdun mo avelo. Karbi land pule puta, Nagaland pule pusitame kachipen phuji ke ilitum pina kente ladak lake. Tribal land pule puji sitame. Lasi ladak lam ke lam kepaplang nangji pu aphan chok. Lasi Sar J I Kathar ke Karbi Anglong aphan ke kepavirlo, Karbi Anglong pu amen kepavirlo pusi alangphan kepu. Laso pu aputhak si alangliphan abang ke Sar J I Kathar aphan ke aning kedokde pu aputhak. Pini kepavir pote pini PGR VGR alam malo nangthan ente. Komatsi nangthanlo, Sixth Schedule power la-an do. Lapen ke PGR VGR alongle along abang ke je lason lason aphansi longle kerai pi pusitame kethan malo. Pini Kong Rongpi tong than ma ante. Pini Tuliram Ronghang tong than ma. Pini Amarsing Tisso tong than ma. Pini Horen Sing Bey tong than ma ante la. Kali ke ante. Kepa ladak ke Hemprek aphan kali pote. Pini ke che ke Bey atum aphan ke sakori pinangne. Karbi atum si voreng longlap nangji, Karbi atum si contract longlap nangji pu. Ante lake Karbi aphan kepavir aphan ma ante. Pini ahoi adui. Je ke che ke Bey atum aphan potang than nangji pu ante. Lake ante Karbi Anglong kepavir aphan ma ante. Voter list ingthan nangji pu ante pini Karbi Anglong pavirji aphan ma. Trading license ingthan nangji pu pini Karbi Anglong kepavirji aphan ma ante. Lapen trading license ingthan nangji pu ta kala, Karbi Anglong kepavirji aphan ma. Pi apot chininamdet ma. Lasi keparlin abang ke alangtumlo. Pini o neli pu jongnamdetji pini. Alang methang si mo pen kechethan alam ta mining pu alam ta ante amethang ta along phu along te. Alangsi kejaponlo mo ante. Alang abang ke Tuliram aphan chepamesenlo te ne Karbi Anglong along kalili kalanglang ta choklem longretpo, chokchok choklem longretpo, BJP along chepokdun te pu alam ta alangli chematharonglo. Sitame netum APHLC atum abang alang kopisi netum pini 26 nong Duarbagori along pen ilitum lam kipidun nangkok. Alang pulo poisa kerung alam. Pen APHLC atum ke ahokpet Hemprek hanghe pu konatlo ante. Pini Hemprek hang ajoine si pini anta si songbomlo ante. Pini ladak ahokpet abang komatlo, pini ladak abang ke chethandet nangpo. Non adu Foundation Day arni, pini ku, ladak kopilo ho, Rengma atum, Dimasa atum, Adivasi atum, Garo atum lahai, tribal atum nangchepangrumdun aret pusi, pini ke Team Karbi Anglong atum kaphere amatsi, pini abang ke hur pachodut ke. Aningkanvang ta Foundation Day ke dolo, pining de leke do chonta lele. Seta pining Foundation Day abang kopi apotlo pote, pini Akhil Gogoi pen Lurinjyoti Gogoi ta vanglo, latum ta ningje kangtaklo, nangtum ke sesong along, neta nang sesong lo ipu nangchechak kanglo, pen ongdung dak Karbi Anglong along kedo atum, indigenous atum ta, ilitum along nangdunpet apotsi, non abang ke, alangtum kaphere ajoine si laso alam ke ningje tatap ningje puprulo. Pen election remji pu alangli pulo. Alangli chichar plot pusi kipu Kong Rongpi. Election remji remre abang ke, alang abang ke nangparemdunji abang si alangli klemlo. Sitame alangli le nangparemji abang kali lake. Karbi Anglong arat atum si, non A to APHLC along vangbo. Alanglitum inut banghini katjui pen le Karbi Anglong along keklem APHLC atum ke katrupji kalidet ke. Karbi Anglong arat atum dolang, ahokpet Hemprek aphan aning kehang atum. Ahokpet khei aphan chinghon atum dolang. Alangli isi keningjepon do, Karbi arat atum nephan, badu aphan ta neke arni tarni ne aning kehang. Neta ning hanglo, nepu jam hanse kejai APHLC vanlo. Vangjuilo. Lasi hala kedo atum ta chonghong yo de pachonghong na. Seta ne la non than tanglo, ningkan kethom pen aphi mo nanglang. Ne keningje chok ma chokche ma pu. Alangli kopi akamatha si na, labangso kaningje rong nanglitum pilo kamatha dun la. Rat atum chonghong-i chonghong, chonghong-i chonghong-i noi mane alang kipu abang ke lalo. Non abang ke laso amethang kechematha dam abang ke pilo. Pini kematha dam abang ke alang ke indirectly ke kehang ponlo mate. Laso Hemprek hanghe pu alam ke. Direct nangdun noi pu ke kalidetlo. Hala Sarlamthe pu ason le asopi aphan dunnoi da pule, are ha apikok ade dongdun het pu system lo. Non ta alangli abang ke nangdun chonghong-i, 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 chonghong-i noi pu. Setame ante hala kipu abang epilo ante. J I Kathar kejapon APHLC atum ke hemprek hanghe, chepadukdun nakji, parlin parlo la pusi ante hapu abang ke therbom pachurai tangbom ke ante. Indirectly pu karni pon kali ma ante lake. Lasi ladak abang ke ningkan kethom aphi chelote kopilo ante. Alangli abang ke mo APHLC jongsi council nangchari chelote, alangli abang ke amek chedip hopsi APHLC along ko chevang thulipo. Pining ke, pining abang si kehisap lo mati. 2025 lo bo, 26 election lo bo, MLA election lo bo, 27 lo bo te, ningkan kethom pu lang ningje chokve lake ante. Hala council election along hai thudetlo te lang chevang thulipo. Lasi ningkan kethom aphi lote, Kong Rongpi atum abang ke ako ha kehai aling dunlipo. Pini latum aphan ne bisas muve. Bisas muve ajoine si pini latum abang ke ale aphan cho. Indirect ke netum tangka aphan kalipo. Ante pini pinapdik angbong jongsi state government ha central government along nangchelarlo pute, latum party abang ke konat ma keduk along lo. Athema pini Tuliram Ronghang tangka pichom ajoine, Tuliram Ronghang pini ladak power do ajoine si alanglitum chonphro chot ke ante. Lasi lahai kechonphro atum abang ke mo government non council along Tuliram Ronghang tangkring lang, Himanta tangkring lang pu ajoine si ade dak horhar chotlo. Mo abang ke alanglitum abang ke kelong aling si dunlipo. Chobe latum jongsi mo council ta APHLC atum haidet ta latum non ateng Jem Hanse along dodunver ma, dodunde. Chitok dak tame latum te Jem Hanse along dodunver ma, dodunde. Lasi Karbi Anglong arat ketung emang lahelo, non alanglitum ke sorsar kangret abang ke la. Alanglitum dunlo dunlo. Alanglitum dunjoi noi. Setame kopi pusi Karbi APHLC keklem abang atum aphan an pu kangpruilo. Non Kong Rongpi atum ason son amonit atum henlo. Cho-et jun-et amat akasu along chi-i kangdur pu atum te latum henlo. Non Kong Rongpi atum ason son henlo. Pen non abang ke, alanglitum abang ke, ingthan asonsi non abang ke chonphrolo. Itip a-petrol kechorlo te doklippo. Kopilo ma pute mo government nangchelarlo te latum abang ke doklippo. Laso aphansi neli pu dak. Non abang ke chonphro chonjamlo. Itip a-petrol kechorlo pute latum abang ke doklippo. Athema mo state government, central government sitame non sindik dak sai. Hadak nangchelarlo te Karbi Anglong ke automatic lo. Laso apotsi latum abang ke ha chingmo chingche pon ke. Neli thelam na junla, central government ta lapen state government ta non dikdak sailo. Central government lapen state government jongsi nangron nangchelarlo, ba amoto nangchelarlo pulote Karbi Anglong sitame amoto nangchelarpo. Mo rat ahirjume, arnam ahirjume pen APHLC jongsi Karbi Anglong council chari longlo pulote lahai amonit atum aphan non lapu-an kapinrem mate kapatherakang non dak APHLC abarim pen BJP along pu non asong kimi Jem Hanse keja atum along pu non. Lason athak non Kong Rongpi ason athak keklem atum aphan mo aphi nanglitum kopi asai si dengponji nanglitum APHLC ahin pen mo jongsi rat ahirjume arnam ahirjume pen council chari longlo pulote. Latum jini ta do thekthe. Mo pen nangli pulo latum ke ingthan ason itip petrol chorlote ingsamripo. Je lapuson lapen mo sorkar chelar te latum ta Jem Hanse along dunver thekthe ba along ajalo ta dunver thekthe. Konatsi kecho, konatsi kelongji ma lasi latum dunji pu. Mo jongsi APHLC jongsi rat ahirjume, arnam ahirjume pen ajok Karbi Anglong jongsi council chari longlo pute nanglitum pi asai lo latum aphan kedengpon thuji? Nelitum abang ke latum jongsi, mo netum jongsi arnam nangkanghon pen, lapen netum arleng hian kachinghon pen jongsi netum hai thekser pute, nelitum abang ke alanglitum dak pen katjui katjuilo. Sitame nelitum abang ke nangklemdunri, vangri puta nelitum pupe, ba nangtum hadak dover noi puta pupe. Alanglitum jongsi pinap pinapdik pen jongsi je ahok lo tema, Karbi akhei atum kesung chelang nangji, lapen ke Hemprek longvek nangji pu kematha, laso kematha chikirla do pute nelitum along abang ke nangpadun nang. Sitame lahai amonit atum aphan abang ke secrecy alam ke along abang ke lahai amonit atum ne ponlo. Athema kechingki chethan sitame karjulong parlin la. Lahai amonit atum. Kopi pulo parlin la pute pini J I sir ilitum aphan lam nangkethan. Sixth Schedule alam kethan, meeting along ko-an done ningje tame kopi pulote buji dunde dente. Latum abang ke J.I. sir kopi ma alam kethan hur abang ke latum gurutto avedet pulo pini. Lasi laso nelitum abang ke mo haidet pusitame alanglitum jongsi non nelitum APHLC klem pusitame nangcherapdundedet sitame mo alanglitum jongsi therakre pute vang tame. Athema nelitum APHLC atum abang ke khei aphansi kechechong pen nelitum Arleng hiyan aphan abang sitame nelitum aking no klemdet pusitame nelitum abang ke pini alanglitum pulo nangton tame, nangthi tame pu. Sitame nelitum APHLC pen tumi komatlo kangton do. Nelitum APHLC a-leader atum kangton kangthi do ma? Ave. Hoi alangtum abang lagile nangton ite nangton tame. Nelitum abang ke pini anta komane mane aphan effigy burning dolo ma? Ave ke. Sitame nelitum asar aphan ke ko-an BJP atum ta, KSA atum ta effigy burning alo. Ante halahai monit atum tong nelitum APHLC aphan nangkelang selet ma, mane atum si kelang selet ma? Sitame alangli Rongpi sangho kejong pon abang ke lalo, nangton ret tame. La mane APHLC atum hingnopik pu alangli abang ke alam kepon lo mate. Kechokche nangjong lake. Sitame nelitum abang ke lahai abang ke bahak he, mo alangtum nelitum haidet sitame alanglitum vang pute nangchikubir pute monit atum an ke diya nangji ke aron do. Laso apotsi alangtum nangchikubir pame pute nelitum APHLC pen abang ke mo council haidet pusitame alanglitum aphan isi a-platform along bipo. Sitame nelitum abang ke non abang ke alangtum son son amonit kedo abang ajoine si pini APHLC along ke tikuk nangretlo kam keklem ta. Alanglitum ason son agent nangdodo. Lasi halaso ahut nelitum APHLC atum pen longni longthom along a-healing along ta damlo, amondir along ta damlo. Lasi hudang nangpudun je nangtum APHLC atum along a-leader atum ahokpet abang ke pinangan atum nangcheparjan dunsi APHLC puchot sitame keklem kedam abang ke aning aklong pen nangkeklemdun aning kehanghe atum ta dolang pen ladak arlo arlo pen nangpahingno dunji atum ta pilang sitame mo arnisi latum amethang therak chiringpo, chingringpo, ba alangtum methang si chipherepo, la abang ke nanglitum toite nang methang si damjoiji pu. Noi klangbomlo ke ante. Laso apotsi. Lasi non abang ke ilitum kipu nangji abang ke lalo, J.I. sir ko-an nangthan-etlo. Sitame halaso meeting along lam kethan ko-an tame ano kechevardunde, karjudunde atum si pini ke buji thekthedetlo. Class along ason thakthaklo. Master ko-an kethan kepame sitame hala class kedo bu ahut si chilemdun rong tangho arjudundedet pute hala baki a-student atum le arjulong sitame lake arjulongledetpo ke. Lasi ko-an ne lake klem kedam. Ilitum asar kechipaduk sitame la abang ke nangthekdun longledetlo, chinidundedetlo. Lapen ke arpu ajoine pini neli choro Arita Kramsapi tame alang kedamtang an chipadukpiklo. Sitame arpu pen ajoine le alangli chiri bup nangpo ke kali. Pini ilitum abang ke ahokpet si songrap pen nangpo, dangrap pen nangpo. Kedamtang ason thakthak. Sitame alangli arpu abang le kethe kali, sitame ilitum akemang si kethe pule matha asonte ilitum hemprek si kethe, ilitum akhei si kethe, khei kesung chepajok nang pule matha asonte alangli ene ta central along secretary arpu si dopo. Ante alangli dothip tame lo. Sitame alangli sitame dam pen kepamanghu, kepamanghi abang ke rat aphan abang ke kethan tap than tu abang kethan tap nangne. Nelitum ijong nangji abang ke lahenlo. Lasi kevangjilang an sitame monit atum chijong nangne pu aphan chole. Ante alangli nelitum APHLC atum aphurkimo along mo ta doji pusi Kong Rongpi nangjonglo. Je latum abang ke mo mo sita pu me phurkimo dopo pusi alangli pulo pen APHLC atum, aban APHLC atum pap do pusi nangpu. Pap komatlo kedo ante. Nelitum kopilo kechokche. Alangli ke father aphan kikidnap pon abanglo. Poisa kedemand pon abanglo, poisa kedemand abanglo ante. Ante alangli inut Reverend pusi kechitok ante. Reverend pu chitokdet amonit si ante father aphan kikidnap pen poisa kedemand along kejoroto dodunkok ponte ante alangliphan ante arnam kopilo kangsai ponte. Labang chimatha ta. Apap kedo komatlo ante. Alanglilo, lason abang chokche dei pen dolang. Alangli lason keklem kedam a-report longpik. Sitame nelitum non jongje le. Alangli jongsi ako lam nangji bomlang pute nelitum ta lam pidun bompo. Ladak klangbom le alam abangke. Lasi alangli kechok kechokche alam abang non pen aprai kiningje ington pen alangli ke abangke registration kekuri dam nangponpedet tangho, lahai tong pen alangli chini-et tong, alang J.I. sir kechini ke sweat alang chini hini kethom pura. Te alangli jongsi la-an kechini re pute cholo te APHLC a president nangli Sixth Schedule alam cholo than thekthedet te. Nangli Sixth Schedule ke alam kethan pangcheng nangji abang along te. Pini chole thekthedet te. Pini along along, a seminar along nangli si ante hadak Sixth Schedule alam chidebate dun nangji pulo. Cho chidebate dun thekthedet along te. Lasi lahai alam abang le neli kipuji abang ke. Nangli keklem non ateng pute nangli non J.M. Hanse atum along dunvet non, klemdun vet non. Pini nanglitum hadak komatlo pute, ladak ke Bongo Sena, RSS atum te nanglitum aphan ke instigate, chini ma chinine ma, nanglitum aphan te nangtoi. Pini nanglitum le kephere kali, APHLC haidet na pu abang ke. Pini Bihari Bengali atum si kehai. Athema pini Bengali Bihari atum ladak nangchinidun-etlo. Non tribal atum along, tribal, non tribal atum, indigenous atum nangjelangdunpetlo, pen tribal atum nangjelangpetlo. Mo APHLC nangkehailo pute netum kedo siksak dakpo. Bengali Bihari Bongo Sena atum abang ke pu, kephere ajoine si nanglitum aphan laso alam nangpaningje to. Pen halahai atum archak ajoine. Lasi nanglitum lahai keningjelo, nanglitum aphan nangpapu. Pen non chelang-o, nanglitum jo. Nang inghi a-politics pule nangpudet ta cholo. Seke pilo President J.M. Hanse, Augustine Kramsa, Peter Tisso, Kong Rongpi, Rita Kramsapi, ako hala Kalijoni Tissopi. Inghi asor detlo ma nangtum klemji ke ante. Pen ako nanglitum, non abang ke, na laso alam tolome, nanglitum aphan ke komatlo pute. Pini J.I. sir pen nanglitum aphan si non abang ke Bongo Sena atum nangpachepingnoji pusi nangkekher, chini ma chinine ma. Hemprek longlak langlak pu ajoine si. Athema pini Christian, Christian hiyan aphan si pini dhorom alam keningje dam kali. Pini nanglitum aphan nangpachibhong. At muk APHLC a-leader ke J.I. Kathar henlo kejapon alangli ke Christian pu ajoine si pini nanglitum aphan Christian amonit atum si pini nangpangrumre. Lake komatlo pute RSS atum, Bongo Sena atum si nanglitum aphan nangpangrum si nanglitum pini, lahai alam sitame APHLC aban atum aphan nangarboklo. Lasi kevangjilang an sitame nanglitum chematha pamena. Lasi arnam do nelitum, nanglitum along det le arnam do li. Nelitum keklem along ta arnam do. Nanglitum pulo arnam mo nanglangji, ahokpet along si arnam do pu nelitum along ta ahokpet si keklem. Hoi inut banghini atum kechokche do thai me, halatum nangji mo arnam bisar bompo. Kat bompo nelitum pen. So koson ta ingkrung bom, ingrap bom lote armo ke nang-ulaipo, armo nangchiklangpo, nelitum ta armo ke ingvai pondet det det po. Armo ke nelitum ta tun ponpelo. Pen nangli ri sarsam nangkokji. Nelitum along abang ke ingthir-et, ingthir-et ladak ke. Nanglitum ke nangli ri sarsam-et. Mati ke nelitum APHLC along vang longle. Sitame nangli ri abang ke non ke APHLC aban along pen kedam si nangli ri sarsam teka. Nangli pap ave pu. Nangli kechipupo. Nangli pap sarsam kanglo pu. Kali nelitum abang si nanglitum aphan, ladak AP hadak damji pute, ladak APHLC aphan abang ke nelitum aphan, ko-an ma nangli hadak kesorsar morsar damji aphan abang ke, nangliphan abang si nelitum abang ke nangkangthidunlang. Pap akam ke klemdamri pusi nelitum abang ke, pap akam cheklem longle pusi nanglitum abang ke, nangliphan nangri nangkarsamlo aphrang. Sitame non abang ke ako nangli ri sarsam thudet. Nangli abang ako non pap akam klem thudet pu. Aphrang APHLC along keklem si ke nangli ri ingthirjir do. Non abang ke ako nangli ri sarsam thudet amat nangli abang ke ako kehingno si othu lulu lipo. La abang nangli chematha pamena. Lapen si non kevangji election sitame nangli pulo Singhason alam ta palidamlo. La election ahut chetheklongpo ke. Nanglitum ko aphan ko-an te nang support po monit atum. Ave nanglitum non pini Karbi Anglong along kechonphro atum an sitame konatsi chonphro mate Tuliram ari pe athak si nangtum chonphro. Penap penap digjong si Tuliram aphan ke CM kavelo pute nanglitum ta kavelo. Lake nanglitum chechinilo na. Pen non, la non kejapon APHLC atum jongsi Hemprek van thekser pute arni abang ke niki pen vang rongji. Nanglitum chelang tame. Lasi neli naran si nangpulo, Hemprek pu alam abang ke van amat thekthe ladak alam te ningje chotji. Pen kepu cheng ke pilo, Hemprek thur, election pathuthe pupo. Non laso APHLC ke. Sitame non election pathuji aphansi sisik sedang bom, kali ma kalang ma. Pen mo latum election along ke candidate place vekpo. Lata nangpathak dunjipo komatlo pute lake Bongo Sena atum, mane BJP aphan pahaiji aphan chok. Lasi pini ongdung. Non latum ke kopilo, ASDC atum pen non jelangpet si latum non ako party si sengthulo, Forum for Hill Autonomous State Movement pu latum ke si song, APHLC atum non akimi pusi pulo. APHLC kali alam abang ke la. APHLC akimi kali ke lake. BJP amonit ke, non BJP amonit si ASDC pen ako kejelangthulo. Lasi la Chandrakanta Terang ke, keningje abang la Forum for Hill Autonomous State Movement pu. Labang ke kopilo pute lake automatic konat pen lo laso ari kevang pute, ari ke arusit kevang pute lake control ma lo pute Tuliram Ronghang lo. Lasi non abang ke la ASDC alongsi non kejok dunji thelak lak pute, nanglitum abang ke ha direct BJP along dunji no. Non APHLC kali ke la, non Jem Hanse kejapon abang ke. Lake BJP two ke. Rat atum chini nangji ke lake BJP two lo. Lapen ke hala ASDC ke, ASDC ta ako two lo. Ahokpet kejapon abang komatlo pute, hala Sarsing Engleng abang ke pini an sinta akeme atovar si kisuman abang ke BJP atum aphan objection pidun bom dai. Seta pen pini Chandrakanta punon, Jokson Bey punon, latum abang ke BJP aphan mepik chokpik pusi pudun bomlo, pen Daniel Teron ta lo. Lasi labang ke APHLC kali, non Jem Hanse kejapon abang ke. Lake BJP two pu a party abang. Lahelo, rat atum chini nangji abang ke. Lasi neli lam than-olo, lasi Jem Hanse kejapon abang ke BJP two lo. Rat atum chini nangpo, lapen non laso BJP two atum ke abang ke non ako hala ASDC two atum pen ako jelangthulo. Lasi ahokpet ASDC atum abang ke Sarsing Engleng, lapen inut banghini atum arjap lok anvetlo. Lasi ladak abang ke ilitum abang hudun nangne, rat atum. Lasi nanglitum dothemot, pen kevang jelang an setame, labang ke Hemprek longledet pute lake, phurkimo along ketok nangji abang ke komatlo pute, mo mo setame, non la BJP two, lapen ke ASDC two pu, lahai atum non nangkesengdun atum helo. Non la netum APHLC keklem bom along nangkekham khedun, nangpasiksakdun atum lo. Lasi pini la-an lam than si neli lam ingtonkoklo, kardom.